Noswaith dda bawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU, Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant, ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Rebecca Lewis o Ysgol Gyfun Gymraeg Cwm Rhymni. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Lewis yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Yn ystod y sesiwn, os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau i ateb eich cwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran cwestiwn ac ateb, ac os ydych chi'n hapus i ni gadw mewn cysylltiad â chi, cliciwch ar y linc ar y ddolen a gadewch eich enw a'ch cyfeiriad e-bost. Gallwch wneud hynny ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn heno. Nawr bydd y sesiwn yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly, ymlaen â ni. Diolch yn fawr, Mrs Lewis, draw atoch chi. Diolch yn fawr, noswaith dda pawb. So heddiw ni'n mynd i canolbwyntio ar beth yw twf, beth yw datblygiad, a wedyn beth yw'r 4 maes datblygu, a sicrhau bod ganddyn ni digon o enghreifftiau ar draws camau bywyd perthnasol. So ar y sgrin o'ch blaenau, yn amlwg mae gwybodaeth am yr arholiad allanol sydd ar 4 ar 20 o Fai, a'r bwrdd arholi yw Cybac. Mae'r arholiad cyfwerth a 40% o'r gymhwyster. Efallai bod rai ohonoch chi nawr ym mlwyddyn 10, ac yn amlwg yn sefyll yr arholiad yma am y tro cyntaf, a rhai o bosib yn ail sefyll mlwyddyn 11. Mae'r 60% ychwanegol wedyn yn amlwg yn dod o 12, sef cynnwys eich gwaith cwrs. Mae'r papur yn para awr a 30 munud, a heddiw mae ffocws ni rili yn edrych ar y gwestiynau tariff is, neu'r marciau lleiaf, ac wedyn yn amlwg yn ystod sesiwn 2, 3 a 4, mae'r cwestiynau yna'n mwy heriol ac yn anelu tuag at gwestiynau tariff uwch. So dyma'r slaid gyntaf yn ôl y cynnwys marciau isaf. Mae angen i chi fod yn ymwybodol yr holl camau bywyd. Mae yna 5 cam bywyd ac mae yna oedrannau penodol ar gyfer bob un ohonyn nhw. Cymerwch munud neu 2 i edrych ar y slaid yma i weld pa mor hyderus ydych chi gyda'r cwestiynau, ac wedyn mae'r slaid nesaf gobeithio yn mynd i helpu chi gyda'r dealltwriaeth hynny a medru ateb wedyn y cwestiwn neu'r cwestiynau yma yn hyderus. So mae Morgan yn 2 oed, mae'n mynychu'r feithrinfa lleol, lle mae'n hoffi chwarae gyda plant eraill. Bydd meithrinfa'n cau yn yr wythnos nesaf, nodwch gan bywyd Morgan. Efallai bod rai ohonoch chi nawr yn teimlo'n gwbl hyderus i gallu ateb y cwestiwn yna. Mae Glenda yn 67 oed, mae hi'n nofio bob wythnos yn ei pwllnofio lleol. Bydd y pwllnofio'n cau ddiwedd yr wythnos, nodwch gan bywyd Glenda. Wedyn mae Daniel yn 56 oed ac mae'n benthyca llyfrau o'i lyfrgell leol. Erbyn diwedd y mis bydd y gwasanaeth llyfrgell wedi gau, nodwch gan bywyd Daniel. Nawr, digon posib i chi fod yn hollol hyderus gyda'r cynnwys hynny. Os na, dyma beth sydd angen i chi i wybod. So yn amlwg mae ganddyn ni enwau 5 cam bywyd. Mae ganddyn ni hefyd yr oedrannau ar gyfer bob cam bywyd. Dyw e ddim yn digon da i chi just gwybod beth yw enwau. Cos yn amlwg, os i chi wedyn yn gweld cwestiwn ble mae yna rhifau a oedrannau y cam bywyd, efallai fyddwch chi'n ansicr yn ôl pa enw sy'n perthyn i ba oedran. So mae'n holl bwysig i ni i dalu sylw hefyd yr oedrannau. Mae'n bosib i chi falle gweld y cwestiwn yma mewn grid, lle mae disgwyl bod chi'n rhoi yr enw yn ogystal â'r oedran. So fy nghyngor i yw i sicrhau bod gyda chi y gwybodaeth perthnasol am y camau a'r oedrannau. So os yn amlwg i ni'n mynd nôl wedyn i'r cwestiwn yma, dylai fod pawb yn gwbl hyderus i weid bod Morgan yn perthyn i blentyndod. Sylwch ar y derminoleg wrth ateb y cwestiwn. Ni'n methu dweud plentyn, ni'n methu dweud
person ifanc, babi, mae'r term plentyndod yn unig yn gywir ar gyfer Morgan. Wedyn gyda Glenda, gan bod Glenda yn 65 ac yn hŷn yn amlwg, mae hi'n perthyn i'r oedolaeth ddiweddarach. Ac wedyn gyda Daniel, mae e yn 56, felly ddim wedi cyrraedd 65 oed eto, felly yn perthyn i oedolaeth. Yn debyg i Morgan, gyda'r term plentyndod, ni fyddwn ni'n derbyn marciau ar gyfer cwestiynau ac atebion sy'n seiliedig ar falle oedolyn, oedolion, person hŷn, oedolyn hŷn. Mae'n rhaid bod Glenda yn oedolaeth ddiweddarach, ac mae'n rhaid i Daniel wedyn i fod yn oedolaeth mwyn sicrhau y marciau yna. Ein topic nesaf heddiw yw i edrych ar siartiau canraddau. Efallai mae rhai ohonoch chi wedi gweld y cwestiwn yma yn y dosbarth gyda'ch athrawon. Cododd y cwestiwn yma yn yr haf llynedd, ble mae disgwyl i ni falle deall ychydig am dwf, twf growth, a dyma yw y gwybodaeth perthnasol ar gyfer twf. So mae yna ystyr i dwf, a mae gen i cod, a rydw i'n defnyddio'r cod o CPT, sef cynnydd corfforol. Mae hwn wedyn yn ymwneud gyda cynnydd corfforol yn ôl pwysau, yn ogystal â taldra. Mae'n flin gen i bod rheina ddim wedi ymddangos yn y bocs yn gywir. So CPT yn sefyll am cynnydd corfforol, pwysau a taldra. Mae'n bosib mesur twf, a efallai fydd rai ohonoch chi'n gwbl ymwybodol o'r defnydd o'r siarter canraddau, percentile charts yn Saesneg. A'r rheswm ni'n defnyddio rhain yw i sicrhau bod ni'n gallu adnabod problemau twf yn gynnar, hefyd i sicrhau bod plant yn tyfu yn ôl y disgwyl, ac os nad ydyn ni'n cwmpo o fewn falle'r norm neu'r twf disgwyliedig ac yn bwrw cerrig milltir penodol, yna i ni'n gallu adnabod unrhyw problemau sy'n ymwneud gyda twf. Mae'n hefyd bwysig i ni wybod bod yna siart gwahanol i fechgyn a merched, so dydyn ni ddim yn disgwyl i merched i dyfu ar yr un raddfa a'r bechgyn, felly dyna pam bod siarter wahanol i'r ddau ohonyn nhw. A hefyd, mae'n sicrhau bod ni'n gallu gweld, neu mae'n dangos duedd trend arferol o'r un rhyw ac oedran. Nawr, os i ni eto yn edrych ar y siarter canraddau, i ni'n gallu gweld sut mae yn wahanol ar gyfer y bechgyn ac, a'r merched. A hefyd byddwch chi'n gweld wedyn y llynellau sydd yn mynd ar draws y siarter. Nawr, y gobaith yw bod eich plentyn chi neu'ch babi yn dibynnu yn amlwg ar pryd mae'r mesuriadau yn digwydd, yn cwmpo tu fewn i'r llynellau sydd yn mynd ar draws, ac i ni'n gallu gweld mae'n mesur ein hyd. So meddyliwch am babi sydd ddim yn gallu sefyll eto, ac felly dydyn ni ddim yn gallu mesur taldra. Mae'n rhaid i hyn i ddigwydd gyda hyd, a wedyn y pwysau. Mae'r gwybodaeth yn cael ei blotio ar y siarter yma yn fusol neu falle yn amserol, yn amlwg pryd bynnag mae'r ymwelydd iechyd yn gwneud y mesuriadau yma. So mae'n bwysig i ni i berfformio y mesuriadau yma'n gyson, mwyn gallu cymharu falle merched a bechgyn o'r un oedran. I ni hefyd i fod yn ymwybodol o problemau twf sydd yn bodoli, a hefyd os mae eich plentyn babi yn datblygu yn ôl y disgwyl. Mae'r duedd trend yma'n hollol bwysig i ni hefyd, mwyn sicrhau bod unrhyw anhwylderau yn cael ei adnabod yn syth mwyn gobeithio ymyrryd gyda unrhyw problemau hir dymor.
Nesaf felly, mae angen I ni ganolbwyntio nawr ar beth yw ystyr datblygiad. Nawr, mae yna 4 maes datblygiad, ond dim dyma yw ystyr datblygiad. Ystyr datblygiad yw rhywbeth I ni yn galw'n segu yn ein dosbarth ni. A dyma yw'r cod I ni'n defnyddio ar gyfer datblygiad yn ein sgiliau, yn ein emosiynau, yn ein gallu ac yn ein ymddangosiad. Mae'n flin gen I bod y ddim yn bresennol. Felly, os ydw i'n gofyn I fy nisgyblion I ddisgrifio beth yw ystyr datblygiad, yna byswn ni'n disgwyl bod nhw'n gallu esbonio neu disgrifio y sgiliau, yr emosiynau, gallu'r ymddangosiad sy'n newid ar draws y camau bywyd. Yn debyg I dwf, mae e'n bosib I ni I fesur datblygiad, ac I ni'n gwneud hyn trwy amserlen sgiliau tyfu. Felly mae ymwelydd iechyd fel arfer yn dod I cartref yr unigolyn gyda bocs neu bag o deganau, a yn yr adnoddau yna, mae yna pethau penodol sy'n sicrhau bod ni'n gallu mesur y 4 maes datblygu. So, os I ni'n edrych efallai ar ein datblygiad corfforol, ydy'r babi plentyn yn gallu pigo wrthrychau I fyny, ydyn nhw falle'n gallu defnyddio creion, ydyn nhw'n gallu adeiladu tŵr o blociau. A'r brif peth felly fyddwn nhw'n asesu yn ôl y datblygiad corfforol yw y sgiliau echdygol bras a manwl. Yn yr un ffordd, bydd y gweithgareddau efallai'n caniatáu i'r ymwelydd iechyd ar sylwi ar emosiwn yr unigolyn, ydyn nhw falle'n person hapus, person brac, person falle cyfeillgar, oes gan nhw'r sgiliau cymdeithasol da, a wedyn mae'r ymwelydd iechyd yn penderfynu os maen nhw'n hapus yn ôl beth mae'r unigolyn yn cyflawni. Mae'r adnoddau yn cynnwys falle jigsaws, falle pegs, a maen nhw'n gosod y pegs neu tyllau, efallai papur mwyn nhw'n gallu lliwio, ydyn nhw'n gallu falle lliwio pethau mewn lliw penodol, ydyn nhw'n nabod siapiau, rhifau, ac yn y blaen. Mae'r prawf yn eitha diddorol, oherwydd mae'n heriol, a mae'n dechrau falle'n rili syml, ac wrth i'r amser symud ymlaen, mae'r tasgau chydig yn anodd ac yn fwy heriol wedyn i'r unigolyn. So yn yr un modd, mae yna rheswm tu ôl cyflawni yr amserlen sgiliau tyfu, a yn amlwg I ni eisiau adnabod os yw plentyn yn datblygu yn ôl y disgwyl. I ni'n gallu wedyn profi y 4 maes datblygiad, sef yr emosiynol, y cymdeithasol, y deallusol a'r corfforol. Os oes cwestiwn wedyn yn gofyn I chi beth yw'r 4 maes datblygu, yna C yw falle'r termau neu'r llythrennau chi'n gyfarwydd gyda yn yr ysgol, sef if datblygiad C am corfforol, D am deallusol, E am emosiynol, a C wedyn am datblygiad cymdeithasol. Am ryw reswm, dyw'r pen ddim yn gweithio sydd gen I heno. So, mae'n rhaid I fi falle edrych ar pan nad yw'r pen yma'n gweithio. Helo Rebecca, wyt ti'n gallu teipio I mewn i'r sleid yn lle defnyddio'r pen? Nid pan mae'n fyw nac ydw. Mae'r pen bendant ymlaen a mae yna batri yn y pen, jyst am ryw reswm, dyw e ddim yn ymddangos ar y sgrin heno. Reit. Falle gallu ti teipio mewn i'r chat neu'r Q&A, dwi ddim yn siŵr, neu stopio rhedegau fel slideshow, a wedyn fyddai'n mynd bosib teipio wedyn? Neu mae fel yna nawr ydy e? Ydy. Na fi jyst parhau I ateb ar lafar. Ie, fine. Jyst o'n i'n meddwl falle bys ni'n gallu datrys e, ond am ryw reswm. Gweithio'n hyfryd neithiwr hefyd. O, ie, yn union. Dim ots, diolch.
Dim problem. So i ni nawr mynd i canolbwyntio ar y 4 maes datblygu, sef y datblygiad corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. Dyma'r cwestiwn i fi mynd i gyflwyno i chi cyn falle helpu gyda yr adolygu, ac wedyn fyddwn ni'n dod nôl i'r cwestiwn yma i weld ydyn ni'n mwy hyderus gyda'r cynnwys. So mae Ben yn 2 oed, disgrifiwch y patrymau disgwyliedig ar gyfer yr oed hwn, ac yn amlwg nawr yn gorfforol. So, beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi yw, ydych chi'n gallu dweud wrtha i beth byse plentyn 2 oed yn medru wneud yn gorfforol? So, dyma ni y datblygiad corfforol ar draws pob cam bywyd felly. Yn amlwg yn eich arholiad, ydych chi ddim yn gwybod bod nhw'n mynd i gwestiynu person sy'n 2 oed, felly mae'n rhaid bod yn barod ar gyfer bob cam bywyd o'r 5 yn amlwg cyflwynos i ar ddechrau'r sesiwn. So, un o'r pethau falle pwysica yn ystod babanod a phlentyndod yw ydyn nhw yn datblygu sgiliau echdygol bras. So, sgiliau echdygol bras, os na ydych chi'n cofio, yw'r sgiliau sy'n ymwneud gyda brif cyhyrau'r corff. So, yn achos baban, ydyn nhw'n gallu rheoli'r pen, ydyn nhw'n gallu eistedd heb gymorth, ydyn nhw'n gallu cropio'n sefyll, cerdded. Dyna yw'r pethau disgwyliedig am rywun o 0 hyd at 2 oed. Wedyn, sgiliau echdygol manwl, na'r sgiliau sy'n ymwneud gyda'r cyhyrau lleiaf y corff yn y llaw, y garddwn a'r bysedd. Felly mae'r ffocws fan hyn mwy ar ydyn nhw'n gallu codi offer, ydyn nhw'n amrywio'r grip. Enghraifft, falle grip cledrol yw beth mae'r babi'n cychwyn gyda, a wedyn mae'n troi falle at grip pinser, lle maen nhw'n gallu del pensil crayon yn gywir. Ydyn nhw'n gallu rheoli trwy falle sgriblo, ond wedyn falle lliwio tu fewn i'r llinellau yn ystod plentyndod, a wedyn ydyn nhw'n gallu adeiladu falle tŵr o flociau, gwneud zips i fyny, botymau, lasses ac yn y blaen. So, mae sgiliau echdygol bras a manwl hefyd yn bwysig yn ystod plentyndod, ond bysa'r cymlethdod y sgiliau yn cynhyddu gyda'r amser. So, enghraifft, falle bys ni'n sôn bod plentyn yn gallu reidio beic, bod plentyn yn gallu nofio, falle cyfres ar drampolin neu cyfres gymnasteg, a wedyn yn amlwg gyda plentyn gyda sgiliau echdygol manwl, nawr efallai bod nhw'n gallu darlunio, bod nhw'n gallu peintio gyda paint yn llwyddiannus, bod nhw'n gallu gwneud jigsaws, Lego gyda falle darnau bach eitha cymhleth hefyd. So dyw'r sgiliau ddim yn bwysig yn ystod plentyndod, yn amlwg mae'r sylfaen yn cychwyn yn ystod babanod. Wedyn, mae cryfder yn amlwg yn cynhyddu gyda amser. Un o'r enghreifftiau gorau yn ôl y datblygiad corfforol yw ymysg bechgyn trwy gydol glasoed. Meddyliwch amdano nhw falle yn datblygu cryfder, yn rheoli symudiadau'n well, falle yn gallu cicio pêl ymhellach o ganlyniad i'r cryfder. I ni hefyd yn gorfod bod yn ymwybodol o newidiadau corfforol sy'n digwydd yn ystod glasoed, a beth sy'n bwysig i ni sylwi fan hyn yw'r newidiadau sydd yn digwydd i merched a bechgyn ar wahân. Mae ganddyn ni enghreifftiau fyna o'r newidiadau sy'n benodol ar gyfer y rhyw hynny. Ond hefyd efallai mae cwestiwn yn mynd i gofyn i chi am beth sy'n digwydd i'r ddau rhyw. Enghraifft smotiau, falle taldran cynhyddu'n sylweddol, tyfu gwallt, a falle gwallt sy'n seinllyd, felly perthnasol i'r ddau rhyw. Yn hwyrach wedyn yn ystod oedolaeth, mae'n rhaid i y menywod yn amlwg mynd trwy diwedd y mislif neu'r menopos. Mae hwn fel arfer yn digwydd 45 yn ein hwyrach, a efallai rhai o'r effeithiau o ganlyniad i y menopos yw magu pwysau, teimlo'n boeth yn sydyn iawn, heb unrhyw rheswm, falle term i chi'n fwy cyfarwydd gyda yw hot flushes, yn chwyslyd, ddim a falle llawer o egni, a wedyn yn raddol mae'r mislif yn dod i ben ac yn amlwg nid yw'r menyw yn gallu ffrwythloni a parhau falle gyda magu teulu. Yn amlwg wedyn, mae yna newidiadau sy'n digwydd i'r corff wrth i ni heneiddio. So meddyliwch falle am broblemau gyda'ch golwg, gyda'ch cliw, gyda'ch symudedd, gyda'ch hyblygrwydd, lefelau egni, eich corff yn gyffredinol jyst yn arafu,
ac falle'n diogi chi ychydig, colli gwallt, gwallt yn troi'n llwyd. Okay? So, y rheswm mae gyda ni'r enghreifftiau yma yw i ni gallu meddwl falle am adolygu a sicrhau bod gyda ni banc o opsiynau mwyn sicrhau i ni gallu ateb cwestiwn yn hyderus, dim ots beth yw'r cam bywyd. Okay? So dyma ni nawr yn ail ymweld gyda'r cwestiwn yma o Ben sy'n 2 oed. Nawr y gobaith yw bysych chi wedi gallu meddwl am atebion sy'n caniatáu chi i feddwl am sgiliau echdygol bras, okay, a sgiliau echdygol manwl. So ar gyfer sgiliau echdygol bras, efallai pethau fel rhedeg, cerdded, dringo, cydbwyso. Okay, so pethau bysych chi'n disgwyl iddo fe gallu wneud yn 2 oed. Os ych chi falle wedi penderfynu ateb cwestiynau sy'n seiliedig ar sgiliau echdygol manwl, ydy e'n gallu pigo eitemau i fyny yn defnyddio grip gwahanol, ydy e'n gallu falle chwarae efo deganau, adeiladu pethau, falle arllwys dŵr mewn i bicer, pigo tywod i fyny, adeiladu castell tywod o bosib. Okay? Felly, banc o opsiynau sydd angen mwyn sicrhau pa bynnag oedran sy'n codi eich bod gyda chi patrymau datblygiad disgwyliedig. Okay? Ni nawr mynd i edrych ar yr ail maes datblygu, sef deallusol, intellectual. Okay? So, mae hwn wedyn yn ymwneud yn amlwg gyda sut mae'r ymennydd yn prosesu gwybodaeth. Okay? I ni'n dechrau falle prosesu gwybodaeth ac yn canolbwyntio ar ein sgiliau iaith. Okay? So sut mae babanod falle'n meithrin hyn trwy yn amlwg gwrando ar eraill, efallai darllen storeuon, maen nhw'n clywed falle caneuon, a mae parablu wedyn yn dechrau. So term falle parablu bysych chi'n fwy cyfarwydd gyda yw bablo. Okay, mae'r bablo yna'n troi i eiriau, okay, geiriau i frawddegau, ac wedyn o gwmpas 6 oed ni'n disgwyl bod plentyn yn gallu defnyddio hyd at 10,000 o eiriau. Okay. Mae gallu wedyn plant yn cynhyddu'n sylweddol. Okay, so meddyliwch am hyn yn ôl, maen nhw'n gallu rhoi trefn ar beth maen nhw falle yn meddwl a sut maen nhw'n meddwl. Maen nhw'n gallu deall falle mwy am y byd a'r byd o cwmpas nhw yn hytrach na falle jyst bywyd a cartref eu hunan. Maen nhw'n defnyddio'r dychymyg llawer mwy ac yn datrys problemau, a falle mwy o rhesymu yn digwydd hefyd. So, os maen nhw'n anghytuno gyda rhywun, falle mae gyda nhw'r eiddfedrwydd neu'r deallusrwydd emosiynol i gallu rhesymu tipyn bach yn well. Yn amlwg, mae falle ein datblygiad deallusol yn ddibynnol iawn ar sut ni'n dysgu, okay? A mae'n bwysig falle mwyn i gyflawni datblygiad deallusol llwyddiannus i blentyn medru gwylio, gwrando, ymchwilio eu hunan, a falle fan hyn i ni'n gallu sylwi ar pa mor bwysig yw falle model role iddyn nhw, lle mae rhywun falle'n gallu gwario amser gyda nhw hefyd ac yn amlwg yn addysgu'r pethau cadarnhaol iddyn nhw. Okay. Meddyliwch am blant hefyd yn mynd i ysgol cynradd, okay, a falle bod yna orsafoedd gwahanol o fewn yr ystafell ddosbarth, lle mae cyfle gyda nhw falle i chwarae gyda dŵr a thywod, ond wedyn wrth iddyn nhw chwarae, y sgiliau maen nhw'n datblygu yn ddeallusol, falle sgiliau mathemategol, sgiliau gwyddoniaeth, falle iaith a llythrennedd. Okay. Mae ganddyn ni hefyd opsiynau o adeiladu, okay, gyda deunydd adeiladu amrywiol sy'n gallu helpu falle gyda sgiliau maths, so jyst rhywbeth syml yn ôl falle dŵr o blociau, okay, faint sy'n geni, faint sy'n goch, ydyn nhw'n siapiau gwahanol, pan bod wedi cwmpo i lawr, be ni'n gallu gwneud yn well y tro nesaf. So mae'r cyfle yma o chwarae yn gallu helpu'r datblygiad deallusol yn sylweddol. Okay. Nawr, wrth i ni wedyn hyneiddio a o bosib cyrraedd glasoed, okay, ydyn ni'n gallu datrys problemau, ydyn ni'n gallu gweithio pethau allan ni'n hunan, felly mae ganddyn ni mwy o annibyniaeth,
Efallai dydyn ni ddim yn gywir bob tro, a ni'n gorfod methu, a does dim yn bod gyda methu achos ni'n dysgu ac wedyn gobeithio ni'n gallu llwyddo yn y dyfodol. A hefyd, ydyn ni'n ymwybodol o beth sy'n gywir ac anghywir, ydyn ni'n gallu gwneud y dewisiadau da y mwyafrif o'r amser, falle bod plant yn dueddol o wthio'r ffiniau fan hyn, a falle yn cwestiynu pam efallai dydyn nhw ddim yn gallu gwneud neu mynd i lefydd penodol. Okay. Efallai hefyd fyddwch chi'n sylwi bod y datblygiad moesol yma yn cael ei amharu tipyn bach gan ffrindiau, a sut mae plant wedyn yn eu harddegau yn falle newid moesau mwyn falle ffitio mewn yn gymdeithasol. Okay. So falle mae'r ymenydd yn gwneud penderfyniadau anghywir o bosib falle ar sut mae nhw wedi cael eu magu. Okay. Nawr, os ni'n mynd nôl felly at y cwestiwn yma o y patrymau disgwyliedig ar gyfer Ben sy'n 2 oed, okay. O bosib, byse Ben yn gallu cyfarthrebu hefo ni yn syml iawn. Okay. So, i ni'n sôn fan hyn bod bachgen falle yn gallu bendant dweud ychydig o eiriau, okay. Geiriau sydd wedi cysylltu gyda'i gilydd ac yn gallu cyfarthrebu falle sut mae e'n teimlo o fewn falle 2 neu 2 air. Okay. Mae'n gallu cyfri gobeithio. Okay. Mae'n gallu adnabod siapiau, mae'n gallu adnabod lliwiau, adnabod rhifau, adnabod gwrthrychau, falle anifeiliaid, synnau, anifeiliaid ac yn y blaen. Mae ganddo fe geirfa sy'n amlwg yn datblygu, a hefyd yn ymwybodol o beth sy'n gywir ac yn anghywir ar ffordd eitha syml. Okay. Nawr, bys ni ddim yn disgwyl mwy oddi'r plentyn sy'n 2 oed, so bys ni ddim yn disgwyl bod e'n gallu darllen yr enghraifft, bod e'n gallu siarad ar lafar yn drwyadl a cynnal trafodaeth hir. Okay. Felly mae'n rhaid i chi fod yn realistig ar gyfer beth mae person 2 oed yn gallu wneud yn ddeallusol. Okay. Gallwch chi weid falle yn mwynhau chwarae, yn mwynhau gwrando i eraill hefyd. Okay. Nawr ni'n mynd i edrych ar y trydydd datblygiad, sef datblygiad emosiynol. Okay. Yn amlwg mae hwn yn ymwneud gyda ein teimladau a sut ni'n gallu mynegu'r teimladau a weithiau pan ni'n dod ar draws anhawsterau a sut ni'n ymateb yn emosiynol i'r anhawsterau yma. So ni'n cychwyn falle gyda babanod eto. Okay. So mae'r datblygiad emosiynol yma'n dechrau wrth i ni bondio gyda ein brif ofalwyr. Okay. So dyma falle ymlymiad dwys sy'n bodoli rhwng rhieni a babanod, ble falle mae'r baban newydd anedig yn llwytho'r baban â chariad ac yn wyldeb. Maen nhw'n teimlo yn ddiogel, yn hapus, yn gyfforddus a yn gyffredinol jyst yn hapus gyda ble maen nhw a pwy maen nhw'n gwario'r amser yma gyda. Yr ymlymiad wedyn, okay, attachment. Nawr, mae'r attachment yma'n gallu digwydd yn syth ar ôl eni. Okay. Mae'r ymlymiad yn gallu bodoli gyda falle aelodau agos o'r teulu hefyd, yn dibynnu rili ar pwy mae'r plentyn yma'n gwario, neu'r babi'n gwario llawer o amser gyda. Ydyn ni'n gallu sicrhau bod nhw'n gynnes, bod nhw yn derbyn falle cwtches, bod ni'n chwarae gyda nhw, rhoi digon o sylw iddyn nhw, yn bwyd â nhw, ac wedyn mae hwn yn gwneud i'r baban ni deimlo yn bwysig, bod ganddyn nhw llesiant da wedyn ar gyfer y dyfodol, ac maen nhw eisiau falle llwyddo eu hunan wedyn oherwydd y sylfaen sydd ganddyn nhw o enedigaeth. Okay. Mae hwn yn gwneud i nhw i deimlo falle chydig yn fwy hyderus. Maen nhw falle eisiau llwyddo, yn awyddus i ddysgu, yn awyddus i blesio. Mae ganddyn nhw falle ystyriaeth tuag at falle teimladau pobl arall yn ogystal, a mae hwn yn amlwg yn dod mwy yn ystod plentyndod wedyn. Nawr, mae hunan barch, okay, self-respect, yn ymwneud gyda eich teimladau sydd ganddoch chi am eich hunan. Okay. Yn amlwg mae rhai bobl a hunan barch isel yn dibynol falle ar ffactorau gwahanol sydd wedi effeithio arnyn nhw yn y gorffennol. Okay. Mae hefyd ganddyn ni hunan hyder, okay, so self-confidence,
yn ôl pa mor hyderus ydych chi o fewn mesurau gwahanol neu agweddau gwahanol o'ch bywyd. So falle byddwch chi'n hollol hyderus wrth i chi siarad gyda'ch ffrindiau, ond wedyn yn ddi-hyder yn llwyr mewn sefyllfa falle un ar un gyda athroniaeth athrawes yn yr ysgol. Okay? So beth sy'n bwysig fan hyn i ni falle i fod yn ymwybodol ar beth sy'n effeithio ar ein hyder, a sicrhau bod y teimladau yma wedyn sydd ganddyn ni yn falle teimladau cadarnhaol am ein hunan. Mae teimladau yn rhywbeth rili anodd i bobl i rheoli, yn enwedig yn ystod plentyndod falle ble mae gyda ni rhwystredigaeth, o bosib dicter, anger, oherwydd falle digwyddiadau yn yr ysgol neu digwyddiadau yn eich bywyd. A mae rhai unigolion yn ffeindio fe'n anodd i ymdopi gyda'r teimladau yma hefyd. Mae glasoed yn enghraifft gwych, o yn amlwg cynnydd yn y hormonau, a sut i ni falle yn ymateb ychydig yn wahanol oherwydd y diffyg rheolaeth yma sydd ganddyn ni dros y teimladau yma. Annibyniaeth wedyn, independence, mae hwn yn cyfrannu tuag at eich datblygiad emosiynol. So os ni'n meddwl falle am rhywun yn y glasoed yn derbyn mwy o annibyniaeth, mwy o amser, falle cymdeithasol, yn mynd gyda'i ffrindiau, falle cyfrifoldeb o allwedd i'r tŷ, yn goffo mynd mewn a mas o'r cartref ei hunan, paratoi prydiau o fwyd, ac wedyn os ni'n edrych ar oedolaeth, ond oedolaeth sy'n ifanc, so mynd i brifysgol er enghraifft, gorfod falle byw yn annibynnol, mae hwn yn teimlad falle o balchder, falle chi'n teimlo'n llwyddiannus iawn, falle eich cartref cyntaf, a i chi'n ymfalchio yn y cyfleoedd yma. Ond yn amlwg, wrth i ni heneiddio wedyn, mae ein cyfleoedd yn falle dirywio, i ni falle o bosib yn colli ein annibyniaeth, efallai bod yna colled yn y teulu, mae'ch partner chi er enghraifft wedi marw, ac wedyn i chi nawr yn ddibynnol ar eraill i ofalu amdano chi. A mae hwn yn effaith emosiynol enfawr. So falle nawr i chi'n teimlo yn rhwystredig eich hunan, ychydig yn ddryslyd, yn grac efallai bod chi wedi colli'r rheolaeth yma, euog o bosib. Felly mae bywyd emosiynol yn mynd o amgylch mewn cylch. So, y gobaith yw felly fyna bod gyda chi digon o enghreifftiau ar draws y camau bywyd. Mae ni'n dod nôl at y cwestiwn greiddiol, sef ben sy'n dwy oed, a wedyn mae'n rhaid i ni adnabod beth yw'r patrymau disgwyliedig ar gyfer yr oedran yma. Efallai gallwn ni weid bod ben yn swil, enwedig o amgylch pobl dydy e ddim gyfarwydd gyda. Efallai mae e hefyd yn strancio, so strops yn aml oherwydd does dim rheolaeth emosiynol llwyr ganddo fe. Cenfigen, jealousy, yn enwedig falle os yw rhywun yn chwarae gyda'r ei hoff degan er enghraifft. Hefyd falle mae e yn hapus ac yn ddiogel gyda'r prif ofalwr. So os ni'n mynd falle i sefyllfa cylchwarae, falle yn emosiynol mae ben yn ffafrio falle eistedd gyda mam oherwydd dyna lle mae e'n teimlo'n ddiogel. A gallwch chi weid falle chydig yn bryderus neu'n ofnus gyda pobl dyw e ddim yn adnabod. Ond digon posib falle bod ben hefyd yn dangos llawer o emosiwn amrywiol. A gyda'r slancio yma, falle mae bwrw yn digwydd neu sgrechian er enghraifft oherwydd y tantrums sydd yn bodoli. Maes datblygiad olaf wedyn heno yw cymdeithasol. So beth ni'n mynd i edrych ar nawr yw sut mae unigolion yn cymdeithasu yn wahanol yn ystod adegau gwahanol o bywyd. So mae hwn yn amlwg yn gwneud gyda pa fath o sgiliau sydd ganddyn ni, a sut ni'n meithrin y sgiliau yma o enedigaeth. Nawr, mae yna llawer o wybodaeth ar y sleid yma. So os ni'n edrych ar datblygiad cymdeithasol baban, does dim gallu gan baban i gyfathrebu gyda ni ar lafar trwy siarad. So fydden nhw falle'n denu ein sylw ni trwy gwneud synnau, falle rhoi pethau i ni, er enghraifft llyfr, achos maen nhw moyn bod chi'n darllen y llyfr yna i nhw, ond dydyn nhw ddim yn gallu mynegu hynny ar lafar. Mae duedd hefyd gyda babanod i ollwng pethau ar y llawr. Maen nhw'n gweld bod hwnna'n eitha hwylus.
a gall hwnna fod yn arwyddion cyntaf o'r babi yn ceisio rhyngweithio gyda chi. Meddyliwch am gemau syml fel pee-paw, lle mae nhw wedyn yn amlwg yn mwynhau y chwarae, falle mae yna elfen o chwerthin a gwenu yn dod wrth i'r rhyngweithio yma i ddigwydd. Mae plant bach wedyn yn dueddol falle o golli dymer yn rhwydd. Maen nhw yn mwynhau falle dynwared mae oedolion yn ymddwyn gyda nhw. So dyma pam mae'n holl bwysig fan hyn i'r modelau rôl i fod yn effeithiol. Mae ganddyn nhw hefyd diddordeb mewn chwarae gyda plant arall. So maen nhw'n mwynhau mynd i falle cylchwydd chwarae, tu a fi ac yn y blaen. A wedyn bysau plentyn oed meithrin, so jyst yn mynd falle i feithrinfa yn ystod y dydd, yn hapus i chwarae gyda eraill. Maen nhw'n falle person eitha caredig ac ofalgar os mae rhywun arall yn upset. Maen nhw'n dangos emotion tuag atyn nhw ac yn gymdeithasol wedyn, maen nhw'n trio yn amlwg helpu'r person yna. Ond wedyn wrth i ni fynd falle i oed ysgol cynradd, maen nhw falle nawr a mwy o barn tuag at pethau, felly dadlau yn gallu digwydd yn gyson iawn. Efallai mae yna duedd bod nhw'n chwarae gyda plant wedyn o'r un rhyw, a dydyn nhw ddim yn arbrofi cymaint gyda chwarae gyda rhyw gwrthwyneb. Ac wedyn, yn ystod oed uwchradd, yn gymdeithasol, maen nhw'n moyn rhyddid os unrhyw beth yn gymdeithasol, so yn gallu mynd i chwarae gyda grŵp o ffrindiau yn annibynnol falle yn y parc, a rhyddid falle i gallu dod adref am amser penodol, yn cerdded i lefydd, ddim falle mor ddibynnol ar gorfod cael lift a rhieni'n aros yn yr un adeilad â nhw. Maen nhw eisiau mwy o breifatrwydd, a mae falle cyfoedion peers yn holl bwysig iddyn nhw yn gymdeithasol. Yn amlwg mae dylanwad gymdeithasol negyddol yn gallu digwydd fan hyn, lle mae yna gwasgedd gan gyfoedion hefyd, a falle'n cael ei berswadio i wneud pethau mwyn ffitio mewn. A wedyn, yn oedolion ifanc, i ni falle ddim yn deall beth yw perthynas iach, bod gen ni digon o brofiadau, a ni falle yn ffeindio fe'n anodd gwybod hefyd sut i ymddwyn mewn sefyllfaoedd gwahanol oherwydd mae'r sefyllfaoedd yna yn newid. Wrth i ni edrych wedyn ar oedolion hŷn, y gobaith yw bod yr unigolyn yma yn doeth nawr yn gymdeithasol, yn gallu edrych yn ôl ar falle profiadau gwreiddiol neu yn y gorffennol, a yn gallu gwneud penderfyniadau cymdeithasol gwell. Mae'n ganddyn nhw llawer o brofiad, maen nhw'n gallu darllen eraill yn well yn gymdeithasol, ond wedyn yn gallu ynysu eu hunain hefyd oherwydd falle problemau trafnidiaeth, problemau efallai symudedd, falle clybiau neu gweithgareddau yn rhy bell i ffwrdd, tywyllwch yn y nos, a mae'n well gyda nhw i aros tu fewn. So yn gymdeithasol, falle mae pethau yn arafu tipyn bach yn ogystal. Nawr, wrth i ni edrych ar y datblygiad cymdeithasol wedyn yn ystod falle babanod a phlentyndod i helpu'n hunan gyda cwestiwn ben, i ni'n gallu gweld bod yna cyfnodau chwarae gwahanol yn bodoli. So, segur yw rhwng 0 a 3 mis oed, ble mae'r babi yn llwyr hapus yn adloni ei hunan, dydyn nhw ddim yn ystyried eraill. Maen nhw ond yn gweld falle nhw sydd yna, a does dim ots gyda nhw am unrhyw beth i helpu nhw'n gymdeithasol. Maen nhw yn mwynhau chwarae fel unigolyn o 0 i 2 oed. Hynny yw, efallai bod gyda nhw deganau eu hunan, a maen nhw jyst yn gallu chwarae yn hollol annibynnol oherwydd dydyn nhw ddim yn meddwl am unrhyw beth tu hwnt na beth maen nhw'n gwneud ar y pryd. O gwmpas 2 oed wedyn, maen nhw'n arsylwi, so observe, a maen nhw'n arsylwi ar eraill. Maen nhw ddim o reidrwydd yn ymuno mewn, ond o bosib wedyn yn chwarae ochr i ochr i'w gilydd. So wrth ymyl plentyn yn 2+,
ac wedyn maen nhw'n ymwybodol yn llwyd bod rhywun yna, ond nid o reidrwydd yn gweithio gyda'r plentyn. Mae hwnna'n wedyn yn troi i gysylltiadol o amgylch 3 i 4 oed, lle efallai bod ychydig o bobl yn sefyll o amgylch y pit tywod, hyd at hyn, maen nhw jyst wedi chwarae wrth ochr y person, ond nawr maen nhw eisiau chwarae gyda'i gilydd. So falle fydden nhw yn mynd ar car neu'r tren neu beth bynnag sydd gyda nhw trwy'r tywod, a fydden nhw'n dilyn eu hunain ar llwybr. Mae cydweithio wedyn yn digwydd o gwmpas 4 oed ac yn ymlaen, lle mae yna diddordeb gyda nhw mewn eraill ac yn y weithgaredd, a mae yna cydweithio amlwg yn digwydd. Okay. Mae'r rolau ar ymweithio yn amlwg yn gallu newid wedyn yn ystod ymddygiad eich teulu, ffrindiau, cydweithwyr, a chwarae rôl sy'n falle allweddol fan hyn ar gyfer datblygu sgiliau cymdeithasol, perthnasol nhw, falle grwpau cymdeithasol i chi yn ystyried. So, mamis and daddies, doctors and nurses, ac yn y blaen. Fi'n dweud mamis and daddies, gallu bod mamis and mamis, daddies ac yn y blaen, ond mae'r rolau yma'n cyfle iddyn nhw falle mynegu datblygiad emosiynol yn ogystal â falle ffurfio ffrindiau ac yn y blaen. Okay. So os ni'n dod nôl wedyn at Ben sy'n 2 oed, okay. Cwestiwn yw, beth ni'n disgwyl bod Ben yn gallu wneud yn gymdeithasol o amgylch yr oedran yma. Okay? So beth ni bendant yn dweud bod nhw'n gallu chwarae fel unigolyn, ond hefyd falle nawr yn chwarae drws nesaf i berson arall. Okay? Maen nhw'n arsylwi ar beth mae pobl arall yn gwneud wrth chwarae, ond nid o reidrwydd yn rhyngweithio llawer gyda'r person. Okay? Maen nhw yn gwrtais, okay? Maen nhw'n gallu rhannu, maen nhw yn gallu falle ffurfio ychydig o eiriau mwyn gallu siarad gyda person, okay? A maen nhw'n dechrau rhyngweithio interact gyda'r sgiliau sydd ganddyn nhw. Okay? Bys ni ddim yn disgwyl i chi falle sôn fan hyn am bod ganddyn nhw ffrindiau agos iawn. Okay? Falle maen nhw'n adnabod pobl, a maen nhw falle yn hoffi bod mewn cwmni yr unigolyn yna, ond nid falle ffrindiau agos a ffrindiau yn dylanwadu arnyn nhw. Mae hwn llawer rhy ifanc i hyn i ddigwydd, ond hefyd bys ni ddim yn disgwyl bod chi jyst yn dweud bod nhw'n chwarae yn unig ar eu phen eu hunain. Bys y disgwyl bod mwy o falle rhyngweithio yn digwydd, boed falle yn pasio deganau nôl ymlaen i'w gilydd, a nid jyst sefyll yna yn llwyr na annibynnol yn wneud pethau yn unigol. Okay. Efallai bysau'r cwestiwn yn codi, okay, sy'n llawer yn symlach am y 4 maes datblygu. Okay, so fan hyn mae ganddyn ni enghraifft o be bysau ni'n disgwyl i rywun i 2 oed i gallu wneud, a mae'r enghreifftiau yma. Yr unig peth sydd angen i chi wneud fan hyn wedyn yw i osod tic mewn un blwch ar gyfer pob un o weithredoedd Christopher. Okay? So os ni'n edrych ar y gweithred cyntaf, sef mae'n dal pel wedi ei thaflu gan ei fam, okay? Y gobaith yw allan o'r meysydd datblygu wedyn i chi'n gallu dweud, wel, mae hwnna'n rhywbeth corfforol. Wedyn, pan oedd ei ffrind wedi brifo dangosod bryder, mae hwn yn amlwg yn teimlad, felly datblygiad emosiynol. A wedyn, mae Christopher yn gofyn llawer o gwestiynau i'w dad am bethau gwahanol. So mae hwn i fi yn arwydd o falle eisiau dysgu a gwybod mwy o ffeithiau, sef yn amlwg nymud gyda'r ymenydd a felly datblygiad deallusol. Okay? Mae'r cwestiwn Christopher yn gwestiwn o'r gorffennol, lle mae'r cwestiwn gyda Ben yn gwestiwn cododd y llynedd. Yn ôl sut mae'r cwestiwn neu'r meysydd datblygu yn mynd i cael ei holi yn yr haf yn amlwg rydw i'n ansicr, ond fy nghyngor i yw i chi bendant cael banc o opsiynau corfforol ar gyfer y 5 cam bywyd, ac yn yr un ffordd banc o sylwadau deallusol emosiynol cymdeithasol. Milestones cerrig milltir yw'r rhain yn Saesneg. Okay? Mae hwn yn bendant yn rhywbeth sy'n codi yn flynyddol. Felly mae gen i
cyngor cryf i sicrhau bod gyda chi enghreifftiau dilys am bob cam bywyd. A dyna ni am heddiw. Gweithio'n fawr pawb wedi mwynhau'r sesiwn. Diolch i chi am eich gwrandawiad.